Рэпер Джа Халиб күз мезгілінде тұмыды елдерін аралап гастрольдік сапарға барып қайтқан еді. Жиналған қаржыларын Бахтияр Мамедов қайырымдылыққа жұмсауды көздесе керек. Өйткені рэпер игі іспен айналыспақ. Мұндай ақпаратты оның инстаграмдағы парақшасынан аңғарып қалдық. Бахтиярға осындай қайырымды істі жүзеге асыру үшін көмекшілер қажет болып жатыр. Оларға кіретін міндет мынадай. Мы спешим сообщить о том, что в ближайшие дни произойдет благотворительная акция. Поэтому мы приглашаем волонтеров, если у вас желание принять в этом участие, мы будем рады вам. Егер айтылған міндеттерді орындай аламын, көмек қажет жанға қол ұшын созғым келеді десеңіздер, Бахтиярға хабарласыңыздар. Айтпақшы бүгін алғашқы қадамын жасаған, енді рэперге арулар қажет. Ендеше, іске сәт.